Hello guys, welcome back again. Aji khabole ase etu gauri la theng, pig la leg ase, ekdam norom para banai dise. Aru etu toh passion fruit la pata na, passion fruit ka pata wo naram hissa na, etu olop bitter ase de, olop tita ase etu na. Aru etu phul kobi, raja marcha fry kurise sukha. To shuru. Aha. Garam na garam. Ekdam bhal para pakise. Etu Nagamese toh bel pata koi. Etu khai na koile try kuribi. Bishi bhal lage. Tala pata hoile norom na. Norom part khan khabo lage. Wow. Tel bi nohoi, mangso bi nohoi, alag ekta na. Gauri la theng toh amuni nalage but. Wow. Passion fruit का ये पत्ते जो है ना, अगर ट्राई नहीं किया तो ट्राई करना। वाह, शानदार। Gahori theng tu banaise koile na, mun lamba hobo lage. Tai ke bhal para paki na dina norom hoina khabo lage. Phat phat taratari khaise koile taila taste najanibo de. Banai dibi, birai thakina ahina thik para khai. Wah. Monso toh monso ase hoilebi gahori la theng thik banabo janise koile taste alag ase de. A1. Gahori theng toh aste aste norom kurina banaise koile ekdam first class. Aji toh moi bi khushi, moi la kotha bi khushi pabo aji toh. Thank you. Video te eman thakibo. Keep supporting, keep watching. Thanks for watching. Bye bye.